Aywa, bɩ neere sãmbisi pagba rapa yam paalsã television gɛtba Savane FM kelgdbã fãa gill kapi rũndã yaa alkamis daare leb n yaa marsã kiuga rasem a yopoe la wotone 2024 yʋʋmdã pʋgã a med yãmb weoogo n be radio wã masĩ dãmba zĩigẽ a Mariette ko-koaga n geta television wã masĩ dãmba zĩigẽ Joseph Kabore n yãagd bãmb koɛɛsã sẽn yitẽ wã sibr Moyiz Sanu n dɩkd sulensugdã yaa bɩ boosa biiga vẽenem naabã yʋr boondame t'a Amadu Wedraoogo Amadu Aurélie Somtore n tʋm maquillage tʋʋma Frédéric Kabre n na n tus tɩ sig yãmb zak sõmsã a pʋgẽ rũndã yibeoogã yeelame tɩ yaa Gilbert Miningu n sõng tɩ d paam sɛba la d wilgd n yasa tɩ a Denise Kabo neb équipe geta yolgemdã yelle Alphonse Fons yaa wagdg naabra zãag naab biiga bãmb n be sõsga zĩigẽ pab yembre tɩ paamame tɩ gomdnaba tɛgr Yakuba lagem-ba tɩ b na n zĩnd ne taaba bala yaa koamba wʋsg boondame t'a papa tɩ d pʋʋsd koamba barka la d ning doose n kõt ba d pẽgda Wẽnnaam sẽn n kõ daar a yibeoogã tɩ d na n zĩndi ne taaba n sõsã bõos Wẽnnaam t'a kell n pul laafɩ d vɩɩmã fãa gill pʋgẽ d sũyã laafɩ d zaksa laafɩ d zamaana meng laafɩ la wãn yolsg buud toor-toore n yɩ taaba sɩɩl fãntã wã wɛɛngẽ tɩ zamaana sã n gãe laafɩ tɩ d yĩnsã tar laafɩ bɩ d paam sɩl fãntã wã n manes yɛla tɩ nebã sẽn kẽnda yɛl wɩsg n be be n dat manesgo yɛl n dat manesgo rũndã yibeoogã tõnd na wa reega sõsd n taase d na n kẽ sɛba pʋsẽ me n dɩk bũmb ning sẽn be be tɩ d pʋɩ ne taaba la nananda d yeelame tɩ gãda maneg pãna zĩnd d na wa tũu taab me n kẽng Côte d'Ivoire la d kẽ zĩisã taaba n sõse d na n kẽnga nag rengme rẽnd yã wã fãa na n yɩd na rũndã yibeoogã Alphonse yãmb zãada sebre. Sebe ning sẽn boond tɩ Le Pays wa ne wamda zo-rũndã yibeoog gomdã na n tõndo pagba tɩ tẽegra b sẽn boonde tɩ 8 marsã Burkina Faso kaane b wilgame tɩ yaa fu-pʋgdo sẽn yaa tuska tɛka sẽn tall n kẽ tɩ pa tũ sore la b sẽn paame n kell n dee wotone wã la b gomd n tõnd zĩ-kãngã sã ne Salimata Nebie yaa mis kʋʋd bãmba wilgame bala rẽndame tɩ kõ pagba tõog tɩ b tʋme tɩ nin-buiidã tõog n zems taaba b leb n paamame sã ne kiba kɩta tɩ bia fuba madeega bãmba na n sɩd wilga wotone tɩ pagba tɩ tẽegra yaa paasme yik n kẽng n tog n da zẽ-biisã raag wã lebg wã wã pa yẽ n yaa seema ye sebra nengã na zĩigẽ y paamda vẽenem b wilgame tɩ Burkina Faso minis dãmbã tigsgã sẽn zĩndi b yãka sã ne Air Burkina taoor sẽn paalg n tɩ DG wã a Zakaria Traoré bãmb n lebg sã ne Air Burkina directeur général lem la b lem pa zĩ-kãng me wilgd no dɩkame tɩ me kiuurã sẽn piiga la a nuu na n lebga daare sẽn na n yɩ daar sẽn pa na n tʋme moon tɩ firi wã la yaa daar sẽn na n tẽege sã ne tõnd Burkina Faso kaane rog mika la kʋʋdem-na b yãka raar n kãngã n kõ bãmba sẽba ning piiga la a na n zĩigi paamda vẽenem tɩ yaa mis dãmbã tigã sẽn zĩndi la b rɩka no-kãnga wotone b lem n wilga tõndo sẽn kẽ ne sũ-sãang sẽn maane dɩ paga soolem wã tɩ sɩlga n loe a yaa sababu tɩ neb sẽn taa nuu kell n maan kaalem wotone sɛba nengã wa zĩiga Le Pays rãmba kõta tõnd vẽenem tɩ wã n be sebrã ne n wam zugu. Sɩd waya rũndã yibeoogã sɩd wa talla tõnd n kẽng n tog n wilgi b sebra ne wamda zugu bũmb ning sẽn be beene yaa Nandi Somɛ mins ninga sẽn geta ãdem-biisã kõbga pagba yelle la rapa yelle la sõng-sõng taaba b yeelame tɩ modg tɩ pagba tõog n tʋme tɩ tʋʋmã nafbã a yaa bũmb sẽn be goos neerã sũ-yãagã pʋgẽ wakat kãnga pagba yidgr soaya leb n talla tõnd n tʋg n wilg tɩ vĩnsi dãmbã sẽn zĩnd ne taaba b yãkame tɩ me wã kiuurã sẽn piiga la a no-yʋʋmd fãa gilli a na n yɩɩ tõnd rog mik daare d kʋdem daare Burkina Faso ned fãa tẽege saam la yaaba bũmb yɛlle leb n talla tõnd n tog n wilgi tɩ direction régionale ning sẽn geta kooba yelle sã n yaa ne esta soolmẽ wã chef de service leb n paase tʋm-tʋmdba a wai n da be beene tɩ yaa bilga b sẽn sõng tɩ na ta. Koadbã be la bãmb kẽed n wẽgd n dɩtẽ b tʋʋmda a wẽnda ta tɩ a ka fo rõda. B yeelame tɩ 8 marsã fũ pʋgdo la bõn-yũudi sẽn pa tar soaya n na n kẽ tõnd tẽngã la b kolems yã. B goma rẽme goamã yaa b leb n goma ne tõndo pa noom ne taaba bɩ zabr ning sẽn da be sãnk mone ne a partenaire dãmba, actionnaire dãmba sʋka yel-kãng lebga zaam n goama sã rɩ wã baasa gom-kãngã b rɩka koɛɛsã n ning sebrã ne wamda zugu sã n yaa ne sã rɩ wã roog n yasa n boond tɩ Coin du Palais wã. Ade fonctionnaire a yembre yaa logtã yir la a tʋmda ade neda biiga maaga yĩng n yãk logtrã yir kʋʋrã wã n bãra sẽn kell n sak n tʋmd yẽ meng tʋʋma commerce tɩ nafda la pa nafd tẽngã. Rẽnd yella wa n baasa sã rɩ taoore daafani wã me ad bãmb dãmbã me riga ned a yembr n yis tʋʋma tɩ b yet tɩ rig n yiisa y tũu ne pãnga yella wa n tʋm baasa sã rɩ taoore birga maanego wa yugi wã ad yaa bũmb sẽn sõngd pagba tɩ la kell n kẽesd b ligdi birg ning b sẽn boond tɩ bio wã. Rẽnd yaa yã wã n be sɩd wa yaa sebrã ne wamda zug rũndã yibeoogã. Aujourd'hui au Faso, sebra ne wamna zugu wilga tondo ha ne birig ninga go nema hanki ha to tiligre ya kom ko me segda song ne mbuida to pam ta nono ga ar zambo an ke tumna pour ne bandi kan ko ti patun sore den ya birig na man ton pista la yobe la ba zaman ko ho to ti ligda yikre mino pisi la yimar se fa ligda ren yel kan pour san pazem sa pa ba ne son tene piga la ni woto ne an yore yel kan pour y pam da venam ti ya fada solmo la tum kan tum yam talla tõnd n kẽng n tɩ wilg sãane wala Zã Mahmod tɩ fʋrʋdã wee marsã fu pʋgda na maan na bãmb tusa naase la neb kẽer zãmbe n da kẽesd woto n le paase rã toosã sẽn tall n kẽ tɩ pa tũ sore b reega yẽ fãa gill kɛpe. B wilga tõnd minis dãmbã tigsa koees pʋgẽ n na n wilg sã ne tʋʋm noormẽ sẽn lugl t'a na n tõoge n maneg n gɩtã ne sãnemã wẽkr yell wotone rẽnd yaa b sẽn boonde tɩ Marina raffinerie lem wilgame tɩ me kiuurã n piiga la nu yãkame tɩ Burkina Faso kaane na n lebga rog mika la kʋdemda tẽegd daare rẽnd y tõe n paama vẽenem zĩ-kãngã. A Zakaria Traoré bãmb n lebg Air Burkina directeur général le ministre dãmbã tɩgsa pʋgẽ la koe-kãngã kell n yi beene la b wilg tɩ Sofitel paama taoor soab paalga yoor sẽn boond t'a be Arsène Juslin Sõmda t'a la tõnd n kẽng n tɩ wilgi tɩ diapaga soolmẽ wã sɩlga n loe n boond tɩ crash la maana sãng tɩ nebã nu n maan kaalem la yaa compagnie Lead Air dãmba sɩlg wotone. Senegal soolmẽ wã noor dɩka député rãmbã zĩigẽ sẽn na n tõog n yaaf neb kẽerb sẽn boonde tɩ amnistie b yeelame tɩ no-rɩkrã logr poore yaa masã wã d maanda wãna rẽnd yaa wã n be aujourd'hui au Faso. La cohésion rũndã yibeoogã la cohésion sebra talla tõnd n kẽngẽ tɩ n wilg tõnd 8 marsã fu pʋgda a ne rãam sẽn pa tũ soay tɩ maan nasaar-dãmb sẽn boond tɩ alcool frelaté wã la b kolems yã yaa sẽn na n zab ne wẽgda buud to-to tõnd tẽngã kaane wã sebra nengã a naasa zĩigẽ kibara wata wotone leb n talla tõnd n kẽng n tog n wĩnge tɩ me wã kiuugã ra sẽn piiga la a nu minisi dãmbã sẽn zĩnd ne taabã yãkame t'a na n yɩ daare sẽn yaa kʋdem daare rog mik daare rẽnd sebra neng piiga la a yiibã zĩigẽ vẽenem wata beene. Semaine nationale de la culture yẽ me sogend n watame la comité national d'organisation bãmb me maana gɛɛla n togse leb n talla tõnd n tog n wilg yasa tɩ soaya manesgã ministre ning sẽn geta soaya yelle gilgame n gese route nationale numéro 4 leb n paas rocade du Nord b gesa yel-kãyã fãa gilli talla tõnd n tog n wilge Burkina Faso ne Chine zooda na kẽnd sẽn na n tũ wil ninsã b zĩnd n bala yẽnda sebra nengã yopoe zĩigẽ vẽenemã wata wotone leb n talla tõnd n tog n wilgi tɩ no-bãag ning b sẽn boond tɩ grippe aviaire a tara zĩisã sẽn be rẽ wã kɩtame tɩ ministre ning sẽn geta goolgã yelle zẽkda koɛɛg n gomda ne gom-gomdbã tɩ b wok b nifri sõma dia paga ad sɩlga n lʋɩ beene sẽn boond tɩ aéronef la neb sẽn tar nu n maan kaalem sebra nengã yiibã zĩigẽ kibara waa wotone. L'Observateur paalga sebra ne wamna zugu gomda nen tõndo pagba tigra sẽn boond tɩ 8 marsã fu pʋgda koosg yelle b yeelame tɩ rõnda yʋʋmna raaga tolg yaa kom-kome tɩ bale pa tolg fõodã yʋʋm kama sẽba nengã yopoe zĩigẽ y paamda vẽenem wilgame tɩ gõdg birga n koos tɩ pa tũ sore fada soolmẽ wã ne piiga la nii la paama n kolem wotone yel-kãngã pʋgẽ la b wilg tɩ ministɛr ning sẽn get kooba yel zĩigẽ tẽn-tʋmd sẽn ta piiga. N lagme sã n yel-kãngã pʋgẽ ne piiga la a nii wã b sẽn yõga Sokoto-ne. B talla tõndo kẽng n wilg tɩ Diapaga soolem wã selg n loe la maana sãang tɩ neb a nu n maan kaalem sẽn pɔgba yaa neba a yiibo. Minis dãmbã tigsgã koees pʋgã wilgame tɩ me kiuurã n piiga la a nu yãkame tɩ na n yɩ daare sẽn yaa rog mika la kʋdemda rãmb raare rẽnd sɛba ning piiga la nu zẽeg n ɩ paamda vẽenem. Arsène Juslin Somda bãmb n lebg Sofitex tʋʋm noorã taoor soaba wakat kãngã t'a Azakaria Traoré bãmb n deeg sã ne Air Burkina tʋʋm noorã taoore zabe ne wala kẽ tɩ pa tũus rao tɩ fraude yeelame tɩ neb n gãan tẽngr n kell n na n wẽ sã ne fu-pʋgda tɩ yaa wɩɩmarsã fu-pʋgdo n ning tẽngã na foto la b kell n kãasa fãa gill kɛpɩ tɩ yaa bũmb n pa tũ sore. Goolgã zĩig wilgame tɩ d maan gũusg tɩ noosã maagã sẽn boonde grippe aviaire a bee zĩis kẽere wã n be L'Observateur paala. La Lettre du Faso ita rasme popoe elame tɩ sebra ne wamda zugub talla tõnd n kẽng n tog wĩnga Aluna Traoré bãmba yaa chargé de mission be présidence du Faso. B yeelame tɩ tõog n tũ vota na kẽndrã sẽn gãneg wa raya wɛɛngẽ wã pa bũmbu sẽn yaa zu-loɛɛga ne tõnd tẽngã nasaadãmb sẽn boond tɩ objectif stratégique ra tɩ raab sẽn yaa yel-mengre a pa be raab kãng soke sebra nengã nii tɩ tãagã piila yembrã zĩigẽ. Aluna Traoré gomdã a yadga beene sim Faso pẽgda pagba sẽn tar nidg pãnga la b kẽesd b menga sã ne sɩma wã maaneg zĩigẽ b rãmb fot rãmb bee sebrã pʋgẽ la sebrã nengã yoobe ne a yopoe zĩigẽ kibara wata wotone. B yeelame tɩ monda koglg n lɩk n gese présidentielle la législative rãmba sẽn tõe wa maan tõnd tẽngã kaane ad seni wã wata ne vẽenem la yaa gom sẽn gom tɩ b wa n na n leke la sebra neng piiga la yiibã zĩigẽ kibara wata talla tõnd n kẽng tɩg n wilg tɩ poe tẽng commune wã bãngẽ tɩ a Larba Prosper yam weoogo ne a Rodrigue Kagembɛ zãabã ad IGF bãmb maagb yĩngã sulg n na n gese zãabã sẽn yaa to-to. Yeelame tɩ b sẽn da rɩk koɛɛg ning n yɩɩse tɩ yaa b rat n yõoga pãng sab zakã ada Pascal Zaida ne a poorẽ dãmba b sẽn da rat b lebg n ges yella sẽn boond tɩ appel en recours bɩ a recours en appel la b paama so tɩ yel-kãngã na n tõog n tʋm mosã bi-beelmã bi-beel kãsemsã ad yaa neb yaa la b yet tɩ pag prison a bãensã roogã yʋʋm pistã karam tɩ b sẽn tʋm yel-bed ninga seka b na maan wotone sebrã nengã naasã zĩigẽ vẽenemã wata wotone wã n be La Lettre du Faso rũndã yibeoogã. Évasion sebra ne wamda zugrunda yibeoogã yaa remdɛɛmã sẽn yaa Nigeria soolem wã biiga yʋʋr sẽn boonde a John Star bãmb sõsd ne évasion rãmbã b yeelame fo sã n yaa remdɛɛmã nenname tɩ fo tall bãngrem sẽn yaa sõma n tõe min dɩk b toogẽ n gome sã ne yɛl sẽn be tõnd zamaanã pʋgẽ zaman paam ning pʋga tõnd sẽn be wa sɩba nengã yopoe zĩigẽ bãmb me sõsdame la b kõt vẽenem zĩ-kãngã talla tõndo n kẽng vɩɩmã kõbgã zĩig n na n sok n gese ninga segd n talla rabeem n na n do wala bi-pugla bala fo yɛɛsda fo na n wa roa t'a tõdge sokda woto tɩ neb kẽer wat ne leokd zĩ-kãngã b lem n talla tõnd me n kẽng n tʋg n wilgi sõng ning sẽn dɩkd n taas parti politik rãmb Burkina Faso kaane wilgame tɩ rẽndame tɩ b lebg n gese n dem tʋʋmdã tara yɩ yaare sõngem n bao m yella tɩɩmã zĩigẽ bɩ pul-kãngã wilgame rao-kãngã talla tõnd n kẽng n tɩ kɩt tɩ d zĩnd n yũ la d wãbe t'a yik n kuus n zoe n pa yao fag tɩ dãmba ye seba nengã no-zĩigẽ yẽ me wilgda sũ-sãams zĩ-kãngã yeelame tɩ b leb n goma ne tõnd laafɩa wɛɛng n na n wilgi yɛla nu-ninsi yãmb sẽn tõe n tũ tɩ yɩ segelse tɩ rʋʋdmã bãaga pa yõk yãmba seba nengã n nii zĩigẽ b wata ne vẽenem sã ne sɩɩ pʋg yel-soalmã zĩigẽ y mikdame tɩ zĩ-kãngã b wilgame tɩ ada pʋʋsg ninga yãmb sẽn tõe n pʋʋse tɩ n lebg ne toor zalle n lebg zu-noog soaba a rok Bakyono wilgdame zĩ-kãngã wã n be Évasion. Aywa rẽnd yaa rũndã yibeoogã sɛba ne wama zut koɛɛsa la wotone d na n kẽnga tao-tao n tog n paam gõdgr bilfu la leb wa paam Alagi Zida Boubacar Sɩnnaab rũndã yibeoogã kõn fo kĩng paka rignoorã n kõto tɩ d pʋʋsd barka Alagi Zida Boubacar Sɩnnaab tũnuga beene na n kõ tõnd yel-bũndi la b yel-bũndã yeta tõndo tɩ nonglem sẽn be zĩig ninga zĩig pa sobgd zĩ-kãng ye nonglem sẽn be zĩig ninga zĩ-kãng paada vẽenega. Zĩ-kãngã lik pa tosgd beene, zĩig pa sobgd beene, bale nonglem sẽn be zĩig ninga baa zĩigã sobg yã, yãmb yama ne a taaba, tɩ baa yãmb nina sã n wa pa ne taaba, yãmb yama bee ne taaba, bala y nonga taaba. Yãmb yama pa zã taab ye, bala y pẽe taaba. Rẽnd yãmb sẽn wa n tʋg n yaa to-to tɩ Wẽnnaam sã n manem tɩ nonglem be be n sa, bɩ y bãngẽ tɩ yãmb vɩɩmã a bee vẽenem pʋgẽ yãmb ne taabã. Zãmb taab pa na n zĩnd be, kʋʋs-kʋʋs taab pa na n zĩnd be, y sẽn mi taab tĩirẽ sa wa. Yãmb ned fãa sẽn wa n tɩ rɩka noor n ning zĩig ninga, yaa sẽn na maneg a to, yaa sẽn na maneg a menga. Wãnkat kãngã lik bee yɛɛne, zĩig sobgda yɛɛne yãmb ne taab sʋka. Yãmb sẽn da taab wãnkat ninga, y paamda taaba, bala y yam bee ne taaba. Rẽnd gomda koeegre la wotone. Ala gi-kẽngã taoore n tog n gom ne tõnd b tagsga yelle. B yeelame tɩ ninsaal manesmã yaa wa we-kɛɛngã, a yetɩ we-kɛɛngã koamba pa mi rẽnd b tolg n yeel tɩ bĩndu, tɩ fo sã n kẽesa koomẽ, baa fo tʋg n gaas bũmb koomã pʋgẽ n soalga, a wat n mak n kong n yik n daydame. Yãmb pa ning n kẽng koomã noor n tʋg n yã bʋʋsa bĩn la wakat ninga nag bĩna la fãa gill sẽn dayd yĩngr ye, yaa bĩndo a pa tõe n solg pʋgẽ ye. Ned ninsaal tʋʋmdame, a manesmã yaa wotone, fo sẽn soalga to-to fãa a na n pukame. La sã n yeel woto, kẽer sãmdame tɩ yaa maan wẽngã bala n pukdi, ayo, maan neerame yẽ me pukdame. Rat yetɩ tɩ fo sã n maan neere kẽnd tɩ beoog sẽn vẽ fãa, yaa neer la fo maan neba, yaa sõma la fo maan neba, bãng tɩ nebã na n wa puk fo maan neerã n yetɩ sã sɩda zagla yaa nin-sõnga, a zagla yaa nin-bʋgsgo, a zagla yaa maan neer saba, a zagla a nugã tẽegdame, a zagla a sagenda tõnd sagl sõmse, a zagla a geta d yelle, a zagla a reegd la sãando, a zagla a wa n gesem la bãensã roogẽ, a zagla a wa n gesem la n pa keem wankato, a zagla a wa n yãbem lame n wa n be nimbãan-kãngã pʋgẽ. Rẽnd fo maan neerã a na n pukame, rẽ yaa f na maan neere. Sã n le maan wẽngme, bãng tɩ pa tõe n solg ye, baa fo kẽ yẽsg bokẽ n maane. Fo sẽn maan wẽng ninga, bãng tɩ wẽng pa maan vɩʋʋdɛ. Wẽngã fo sẽn maana naoor wʋsgo yaa ned a to zugu. Fo sẽn maana saba wẽngã t'a sĩnda, tɩ fo leb ka maan yã wa saba wẽnga tɩ yẽ me sĩnda, tɩ fo leb ka maan yã wa saba me wẽnga. Sã n tar n tarẽ sõsg pʋgẽ bala, fo wat n yãame tɩ fo wẽngã pukame n zaɩms woto wa poanda kaam sẽn zao yĩngre. Tɩ bõe, pa nebã fãa n na n tõog tɩ fo maand b wẽnga tɩ b sĩnd ye. Wa neerã sẽn puk to-to wã, b na n wa togsame a sɩda yã wa yaa nin-wẽnga, yã wã sẽn seg maam yĩndaarẽ yaa tʋya, a sẽn seg maam yĩndaarẽ yaa pãbre, a sẽn seg maam yĩndaarẽ yaa paoore, a gʋsga mam woto, a pʋgla maam ka, a namsa maam ka, a tolg n pa ree ned baa yembra zakẽ wã ye, a sẽn ta wa a riga nebã fãa sãeege. Yã wa zɩɩ wa ges ned log tɩ yir wã, fo yel yooda fo sẽn tar maanegã, sã ra mik tɩ fo yaa wagdre wall f yaa yood wẽng sab n kell n sãam nebã koam vɩɩm n dʋʋge, tɩ koamba yik n tar f kãabg la b tar goam n wilgdẽ. Yã wã n zarb tõnd vɩɩmã, yã wã n sãam tõnd karengã, yã wã n sãam tõnd woto wã, tɩ rẽ fãa tar pukri n yita. Fo maan wẽngã na n yiime tɩ fo rat tɩ fo pa rata. Ra soke fo sẽn na n kẽ roogẽ n dĩnd ne neda n tall a zag zɩɩmã yũub n tall pʋyagb n tall dõdg n tall bũmba fãa gill sẽn pa sõma tɩ fo rɩk n dogla zugu n na yɩl n t'a yellã sãame, fo yellã meng n wat n puk n yas vɩʋʋgẽ. Tɩ b yeele tɩ ninsaal n manesmã a yaa wa we-kɛɛng sẽn bus koomẽ. Sã n bus we-kɛɛng koomẽ, bãng tɩ we-kɛɛngã na wa puk n daydame. Rẽnd fo manesmã sã yaa neerã a na n pukame, fo manesmã sã n pa neer me a na n pukame. Bɩ d modge n zĩnd neerẽ wã tɩ sã n wa puk bɩ d zugrã sulg ye. Ala gizida bʋa nab sã n kõ tõnd tagsg la yel-bũnda rũndã yibeoogã yaa Wẽnd maag kõnfo kĩng bɩ tɩ pʋʋsba la d waabo. Rũndã yibeoogã n togsa yam tɩ n na n deega sõsd n tags d na n kẽ sɛbã pʋgẽ. Koees me be be tɩ na wa rɩk n taas yã tɩ d na sogndame tɩ sũ-sã n koɛɛga n kẽ zɩɩda buudẽ wã, d na n wa rɩka yẽ n taas yãmb kala bilfu. La nananda, d na n tũ taaba na yetɩ soagla yɩ koapi n kẽng Côte d'Ivoire tɩ Alphonse be San Pétrole n tʋm tʋʋm buud toor-toore na yɩl n tɩ tõog n tog n bãng b tʋʋmã sẽn yaa saba. Yãmb équipe sẽn zĩnd Côte d'Ivoire janvier la février pʋgẽ wã, togsa yãmb tɩ b gilgame. Rẽnd b sẽn ta San Pétrole lã, b paama Alphonse la yaa Mariam pa kɩɩsba Wedraoogo n pʋg n tʋm tʋʋmda zãnga bɩ d yãagba n tog n yɩ kaseto. N dog Burkina Faso bɩ Burkina Faso, a Alphonse Sankara yãka yam na n kẽngã bigɛ n tʋg n bao ligdi. N doga Mɛsga toeensẽ n bɩ wa ligd baoob wam taabã la Wẽnnaam sõngame lokame. A Alphonse Sankara wilgame tɩ bãmba sẽn taa bigɛ wã, bãmba namsame. Tõnd yaa nong bud toor-toore. Tõnd sẽn wa ka wa, tõnd pa yã sõngde tʋma ne neba d kẽ weoogã, m gesa busã, m tʋma kakaoogã tʋʋmde, tõnd deega kõt dãmb n ko tʋs tãab hectare. Tõnd maana tʋma bud fãa, tõnd gesa busa, tõnd maana kakaoogã tʋʋm weoogã tʋ n wa tẽngã pʋka n maan ma-sõmdo, n yɩ ma-sõmdẽ wã n wa sars daar ne rɩ rãmba. Alphonse Sankara sãaga taoor n tɩ wilgi tɩ bãmba ra kooda kakao wã la wãnkat n wa n zĩndi tɩ kakao wã pa kõt wa bãmba sẽn datã ye. Yɩa sabaabo tɩ bãmba bas kakao wã n kɛ EVA wã ne raada koosg pʋgẽ. Bon, raada tʋʋma yãmb tɩgd n zemsa ne gouvernement wã, gouvernement boond SODEFOR tɩ b kõ yãmb sɛba fo créer société wã d'abord, tɩ b SODEFOR wã kõ yãmb sɛbã tɩ yãmb kẽnd n kee daadã la y plante, y maan reboisement. Voilà, kota yãmb nombre de tis tɩ yãmb kupi la y sele, voilà, wa tõog alimente la série wã. B wilgdame tɩ raada tʋʋma pa tar zu-loeese tɩ fo sẽn tũ tẽngã tao dɛm sẽn gãneg tõod la ninsã. Raada tʋm pa tar zu-loeese. Fo sɛba sã n yaa propre, fo sã n yaood impôt rãmbã, fo sɛba sã n yaa propre tɩ fo maand b reboisement wã, fo pa tar problème ne. B kõta fo yʋʋm fãa tɩ fo maan fo sɛbã n renouveler a nebã y sɩng wã bala. Bas yɛrda kaalmã yaa sabab tɩ Burkina Faso koms sẽn be tẽn-zẽmsɛ pa tõnd me ba yire. Yaa woto la Alphonse Sankara togsda. Opérateur dãmb n kolg mam ka tɩ mam maana wãna n tõog n tɩ paam zĩisã n mɛtẽ la n tar zak be la n tʋʋm beene la m yeele a bũmb fãa sɩngr yaa toogo la yã me modg n wa tɩ d kẽnge tɩ yɩ n tõog n tʋm to-to bala nebã fãa pa yembre. Wala neb nins n bɩ la yãmb dɩ ligdã, bon, neb me ket n be be yaa nin-sõma. Wala ra yetɩ b rɩ fo ligd fo yɩ paam kul n tɩ me yiri. Non, wa tɩ d sõng taab n tɩ med ba yira. Wala ba yira segda ne meebo. La zu-noogɔ bãmba paama nin-tɩrs Burkina tɩ yaa sabab tɩ bãmba me naag ba yirã meebã ne bãmba sẽn be weloorã fãa. Burkina Faso premier, mam tɩgenda hectare a yiib n village wã fo sẽn na yɩ yaok n digd sãamba zĩ-kẽeng n kulo tɩ toees woto m daa yẽ dat maan forage kʋm village ne hôpital y pass station na yɩ tɩ bãmb me sã n tʋmdẽ bɩ paam na manesd b yɛla. Yẽ loogr poore waga en face de hôtel Palace en cité à Zimbo, fo sã n kẽ 6 mètres bala, au moins 100 mètres, n tar m zak tɩ be be résidence ye. Fo sã n yõsg beene zɩg be tao tɩ boond tɩ kananga resʋgrã kananga, n daa yẽnda tɩ maan hôtel. Bon, on sait jamais. Voilà, fo me sã yika tɩ ta be ne sẽn zʋrã bɩ f tar sẽn wĩnigde la f ra kell n paka wa gãananga n tar ligdbã n tɩ tẽn pa tẽegd yirã yelle yirã n tʋka y fɛ ce qui peut. B kosga nin burkimbi wã yaa ned fãa n maan sugri tɩ ned pa na yɩ kɛɛngã n wa me ba yirã n kõte rɩl burkimbiya lagem taaba n me ba yirã. Aywa, be neere tɩ d na n pʋʋsa Alphonse Sankara barka ne bãmb sẽn tar nidg pãng ning Côte d'Ivoire n yaa Burkina Faso ambassadeur sã n yaa ne Côte d'Ivoire beene tɩ bõe ambassadeur yaa ned ninga n zẽkda tẽng zugu, ned bãmb me zẽkda tẽngã zugu Côte d'Ivoire beene tɩ d pẽgdba la d kẽngd pelse Wẽnnaam lokba tɩ b yam ning b sẽn yãk n na n pidsa bɩ Wẽnnaam kõb tõogo tɩ b tõog n pidsi tʋʋm nins b sẽn dat n tʋme b ba yirã na kẽng taoora yĩnga da togsda yãmba. Tɩ sũ-sãang koɛɛg n loe tɩ na n dɩke n taas yaa tɩ sã n zoet kiu-kiu tẽegda soa-soa yelle tɩ wotone yaa naba gɛgemde sẽn yaa yaako yel-kũn-doogã taoor soaba yaak rog-mik taoor soaba naaba yaa rĩm-bila leb n paas gom-põosem naba kugre ne zɩɩda buudã sẽn be yaako la be gom-põosem b zo-rãmba la mit buudu sẽn yaa yel-kũn buudu nanema buudu wedrao buudu kali buudu sawadg buudu dĩanda la sãnkar buudu b koamba kom-pugli la kom-dibli. Général de division, Son Excellence Yacouba Isaac Zida sẽn yɩ Burkina Faso tẽngã naaba n yɩ Burkina Faso premier ministre n vʋɩ Canada rũndã rũndã a Zida Safiata sẽn yaa attaché de santé n be a yalgdo a Zida Karim sẽn yaa agent commercial de commerce n be wagdgo a Zida Moussa sẽn yaa agent transporteur n be waga a Zida Adjara sẽn yaa chef d'agence Sonabel n be Tãmpʋy a Zida Adama yaa chef de service n be a yalgdo a Zida Yasia Yahaya Mariam Asetu Bibata Mumuni Umaru Abzeta Ramatu Iliasa Alima Usman Nurata Hawa Farida Zalata leb n paas b yag n se a Zida Ramatu sẽn yaa agent commercial assurance Sanlam leb n paasa Farida a Dauda Aisa Rashida Ahmed a Sahadia a Isaka a Mubarak ne a Fatimata a Awa n paasa a Fauzia a Isma ne Aset ne a Nadia la a Mikael n paasa Ami ne a Fatu a Draman a Sakina a Eleazere n leb n paasa Marius ne a Nemi a Sefora n paas a Latifa a Usnia ne a Wẽnd Benedo a Ibrahim a Mohamed neb yag n tʋbra kẽese Astraf a Salmo la Samuel yaa bãmba n dat ne sũ-sãangã n taas yã tɩ b yaaba b yaab kãsenga b saamba b sɩda b yasba b rɛmba Alhaji Nongma Salam Zida saka Wẽnnaam boole arba marsã kiuugã rasmã a yoobe tũu ne bã-koɛɛga hôpital yalgd wed-raoogo buudã gãnegame tɩ yaa rũndã alkamisa marsã kiuugã rasmã a yopoe yibe wankata yopoe sẽn wat n loog minit pistã la b na n dɩk kũumã bogdgo kũumã roogã lebg n wĩnigame tɩ b na n tall neda kũumã n kuli b tẽn-doagdgẽ wã Pastor province wã gom-põosem n tʋg n solgba beene Wẽnna taas neda arzẽna la Wẽnna yaafa a yel wẽnd buud fãa gilli d kos Wẽnde n kõb wotone tɩ yaa zɩɩda buudã koɛɛga la wotone aywa na n lebg n wa d sɛbã pʋga tɩ d na n talla taaba n leb L'Observateur paalga sẽn yi zaamo tɩ zaam L'Observateur paalgã pʋgẽ Sheikh Abdulhamid Zungrana koes n yi beene la zaam n L'Observateur paalga sheeka sẽn yiis koɛɛg ninga wingame tɩ yaa yẽga nii sheeka sẽn pʋɩ n wingi tẽng n bii hakɩɩk sẽn sõmba tall manesem ninga n tõog yãaga tẽngã t'a sã n wa be moasɩ pʋgẽ zabr pʋgẽ yeelame tɩ b tika Qur'an sẽn wingi n tik hadis nam ninsi sẽn yaa tẽn-tʋʋm Mohamad sẽn wingi la b tik b karen-saam-dãmb sẽn yaa bãngdba sẽn gʋlse na n kẽ beene n yãk seemã Sheikh Abdul Amid Zungrana yãka seemã n na n pʋɩ ne zãma ning sẽn zĩnda ne bãmba marsã kiuugã rasmã a yiibu bĩsgẽ zĩ-vɩʋʋgã pʋga zĩiga. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam poorẽ dãmba sẽn yɩ sõor kõn bãng n sõd n zĩndi zẽng sẽn pa bãmba lagm n zĩndi yaa dĩin toor-toore nebã wʋsga yɩɩna tẽngã ka tara sẽn yɩ tẽnsã taab me n wa fãoog beene yã wã yɩ sababo tɩ sheeka na n dɩk koeese sẽn kẽer ne lislaam sẽn sõmba tall zogd ninga n paame Ramadan kiuga n yõodo no-loeerã n yõodo la b leb n le tog n maana paasga n yetɩ tẽng n bii hakɩɩka a yõod yaa bõe t'a tẽng sã n be zabr pʋgẽ yã wã me a yɩ sabab tɩ sheeka na n sõd yɛl sẽn tar nii manesem sẽn tar nii sẽn tõe n sõngẽ tɩ ned fãa kẽesa menga n yiisa tẽngã zulay ning pʋgẽ sẽn kẽ sẽn dat n ta yʋʋm piiga wotone wã Abubakar Dɛrmɛ n yɩ kaseto n gʋls sebrã n ning L'Observateur paalg nenga naasã zĩigẽ tɩ tõnd na n mam sẽn dɩke n pʋɩ ne yãmba sã n yaa ne Sheikh Abdul Amid Zũngrãna tẽng n bii hakɩɩka burkin bil hakɩɩka a sõmba talla nonglem ne a ba yirã nonglem hakɩɩka nonglem sẽn zãaga ne magb buud toor-toore tɩ yaa nonglem kãngã n tõe n kogla tẽngã ne masɩ buud toor-toore leb n le wilgame tɩ yãmb yaa more tɩ yãmb pa lislaamã yãmb sõmba me n bãngẽ tɩ lislaangõ a yaa laafɩ dĩinã a pa dĩin sẽn dalgd zɩɩm zĩisba a yembre neb nins sẽn wat n wẽed b tõnda yetame tɩ Allah akbar la b maan b tʋʋmda la b tʋʋmda yaa wall n pa lislaang tʋʋmd ye yãmb sã n ket n tẽrẽ yeelame tɩ na tɩ a boani yaa misr pʋg la b sẽn kẽ n na n halk lislaamba sẽn da be a beene sãam b vɩɩmã zãng fase y leb n yãame tɩ Essakane village yaa kirist neba la b kẽ beene n leb n le kʋ n halk b vɩɩmã wa yam sẽn yã wã la yãmb bãngame tɩ hal Annabi Mohamad sallallahu alaihi wa sal wakat wã yɛla ra pa maan yaare bale b ra pa sake wẽgd ye b pa sake ned maanego tɩ pa tũ sor ye baa zabr sã n da be n togs tɩ zabra me pa nabiyaam n tɩʋsda ye yaa wa b sã n wa be sasa tɩ yaa tɩla ye tɩ bãmb me yik n yãnse n na n fãag b yõorã nasaar dãmb boondame tɩ légitime défense sã n wa yaa woto nabiyaam yetame tɩ b maan gũusgo la b ra kʋ kãsem ye tɩ y mengã woto wã wil keebo sã n pa wa n yaa tɩlɛ bɩ ra kʋ ye tɩ y ye la b wilgi pʋg-yãang pa kʋʋd ye la b wilgi bãad pa kʋʋd ye la b leb n wilg yãmba yɛla buud toor-toor yãmb sẽn sõmba gũusi baa tɩ y be zabr ninga sẽn na n põsg yãmb yõorã pʋgẽ tara yãmb sẽn pa bãande rẽnd yaa sẽn na n wilgi tɩ neb nins sẽn tʋm b tʋʋm be-kãngã wã b wilga b zɩɩlem ne dĩinã n wilg tɩ pa tar bãngre b pa tar bũmba a ye sẽn wilgd tɩ b yaa dĩinã neba la b sẽn tʋm ne février kiuugã rasem 15 sẽn loogã yeelame tɩ b sã n da tar n la bãngr bilfu b sẽn ta fagirã b lagend b la b dĩinã ma-bitaasã n pʋʋsẽ n wẽnde la b yik n loog b pa tar tɩ n kʋ beed woto la b yaool n loog ye yeelame tɩ y sã n yaa lislaam n yaa tẽng n bii hakɩɩka fo sõmbame n tuub n bas yel wẽnd maanego la fo kos tɩ Wẽnnaam maan f yaafa n yaaf f zũnuuf rãmba n yaaf f rẽgda buud fãa gilli n pek f sũurã n yɩlge n kõ fo tɩ tõe tɩ yaa tõnd rẽgdã tõnd wẽgdã n kɩ tɩ tõnd tẽngã a be zu-loees ninsi tõnd sẽn tar pʋgẽ d sã n na n ges tõnd koosmã pʋgẽ ned rɩka tʋʋlga ligdi a burkinda ligdi n na n wa ra kood ne fo tɩ fo wẽgem mũyã kɩl wa laaga. N na n koos ne n wẽga, n wẽgem laaga n koos ne a kazuya n wẽga, n wẽgem laaga n koos ne a kamaana n wẽga, n yaool n data n bao yel-sõmde ne ligd kãnga. Yaa zũnuf ligdi, a yaa ligd dẽgdo tɩ bale yaa neb sẽn tar burkin tʋʋlgo la tõnd sẽn tog n dɩ wa. Yeelame tɩ tõnd na n data laafɩ wãn wãna la tõnd be sãri kaalg pʋgẽ, tõnd mengã ne taaba, tɩ yaa zãmbo yã wã, a yaa bũmb sẽn pa sakde tɩ yãmb pa tõe n dɩk rẽgda bũmbu n tɩ kos Wẽnde, n kos laafɩ la y kos yolsgo tɩ yel-kãng tõoge n paam deegr ye. Yaa woto tɩ d yetẽ tɩ l'islam hakɩɩka t'a sã n yaa tẽngã biiga, yaa tɩla y ne a t'a kos Wẽnde n kõ a ba yirã, n kos Wẽnde n kõ a zaka, n kos Wẽnde n kõ a meng la a rogdb zãnga la a maan wãna la a maan doose doosame. Yeelame tɩ sõmbame n yɩ yãmb pʋ-peelem bũmbu, yãmb halal bũmbu, la yãmb yãkda n kos Wẽnde sẽn na yelẽ tɩ yãmb yɛla tʋbe n manse. Rẽnda zĩ-kãnga Wẽnda kosgame pa yet yaa tɩ la tɩ fo tog n bao bu-zẽng n kos Wẽnde. Fo sẽn wʋmd gom ninga, tik gom kãnga n gom ne Wẽnde tɩ Wẽnd wʋmda goama fãa gilli. Gom ne Wẽnde ne pʋ-peelem, gom ne Wẽnde ne fo hakɩɩka fo sẽn tare n na n dɩk n bõos Wẽnda la ra rɩk zãmb bũmbu n bõos Wẽnd tɩ pa reegde seka a kõ vẽenem woto zĩ-kãng fãa gilli tɩ nebã kemsd n paasdẽ t'a togs zãnga la a togs sɩda. Yaa sɩda wa sẽn wilgi bãas wankato pa rɩ bɩ war wankato. Wẽnd kotame l'islam tõeme n yãnes yĩngre maan kunut n kos Wẽnde tɩ zĩ-kãngã seka yã sẽn pʋʋsa Fédération des associations islamiques sẽn be Burkina Faso sẽn tʋm tʋʋm ninsi sã n yaa ne Wẽnda yembg pʋgẽ, Burkina Faso na paam laafɩ wã. B leb n paasame tɩ Burkina bɛɛmba zãnga welg tor sẽn ka be, b fãa yãnes mabiilem yãnesgo n yɩ yembre nogã sɩɩre tɩ bɛ wa yaa yentãa n zab ne bɛ wa. Yeelame tɩ d sã n maan botoone wa équipe nationale la sẽn nin tẽod balla tɩ nebã fãa lagm n yãnese n bɩ a poorẽ wã, d fãa sã n yãnes wotone na n teegd yãoogo ne bɛ wã tɩ la d na n yɩ tõogda tɩ d sã n yɩ yembre. Yaa wotone tɩ b leb n le tũnug beene n wilge tɩ b ratame n kemse neb ninsi sẽn yaa tõnd sodaasã, sẽn yaa tõnd VDP rãmbã sẽn nidgd pãnga a zĩig ninga wã. B wilgame tɩ nabiyaamã ra paamda pɛlg kengre ne poorẽ dãmba wotone tɩ sã n wa lebg tɩ la tɩ b kẽng zabre. B togsame tɩ nabiyaam pa zabd ye, sã n pa wa n mikame tɩ lebga tɩlɛ kaset me. B wilgame tɩ nabiyaam pĩnd tɩ wa ta zel kãe fãa gill zĩigẽ wã. Neda biiga, yãmb tabda lame t'a tama, yãmb tʋʋda t'a sĩnda, a pa rate n kãdg ned tɩ wa namsa ye, hal tɩ ayar wa sigi n na n wilgi tɩ yaa tɩ la tɩ sã n wa taba wotone bɩ yẽ me yiki n zabe n kogla a menga bɩ n kogla zãma wã tɩ b ra halkd nebã wotone. Rẽnd yaa rẽ poore la yaa nasaad n boond tɩ légitime défense. La bõe yĩnga tɩ bãmba rãmbã yet tɩ bãmb sã n zab n kiib kẽeda arzẽnã, tɩ bãmb wa zab n kʋ nebã la bãmb lebg n zoatẽ, bɩ b yãas tɩ b kʋba tɩ bãmb n tẽed arzẽn ninga tɩ pake tɩ b paam n kẽ. Rẽnd seeka sẽn wa ne moorã woto wã, zãma wã pusga laado la pẽgame. Yaa sɩda tɩ Abubakar dɛrmẽ sẽn zĩnd zĩigã pʋgẽ wã lebg n maana tẽegre sẽn na yet tɩ Ramadan kiuugã tall yõodo ne lislaamba sõmbame tɩ pʋgẽ na kẽnd nin-seeka sẽn sõde n wilgi. B yeelame tɩ d maan tẽegre tɩ la tẽ taaba saam-biir pʋgẽ, lislaang pʋgẽ, dĩinã pʋgẽ, tɩ Ramadan kiuugã a yaa ki-kãsenga. La b leb n le modg yasa tɩ yãmb sã n wa na n kẽ a pʋgẽ. Bɩ mikame tɩ y maana ãnneã ne bũmb ning fãa sẽn yaa yel-sõmd sẽn tõe n zĩnd kiuugã pʋgẽ tɩ yãmb dɩk loeera. Y sã n leb n pa rat rame y tõe n maana la beo ne a noor fãa gilli ãnneã wã n tõog n tʋme rasem 68 bɩ rasem 60 ko-yũudã sẽn na n gãneg to-to. La sõmba me yasa tɩ y maan gũusgu ne y zɩlemde y no-goam pʋgẽ, n da wa rõd ned ne a to ye, n da wa tʋ ned ye, n da wa yag ye, n da wa yeel zẽnem la wẽnga sẽn dog ned zug ye, tɩ sõmbame n maan gũusgu ne yel-kãyã fãa gilli. La yɩ sababo n da wa maan bõe sũ-puuri zĩiba a yembr ye. La y leb n le modg yasa tɩ yãmb tʋʋmda a ra yɩ koma la ko-yũudã sõsg bal ye, a yɩ maan sẽn buud toor-toore sẽn na n wa ne nafa n kõ yãmba. Modg yã n pʋɩ n yis rɩɩbo n taas taaba sẽn yɩ taaba PDI rãmba, neb nins sẽn yɩ tɩ la tɩ b yib zĩisẽ wã, pa re bɩ pʋ-kõpa, pa re bɩ kɩɩmse, pa re bɩ ned nug sẽn pa tata poorẽ, ned sẽn be namsg buud toor-toor fãa gill pʋgẽ sõng-ba tɩ yaa yã wã la y na n koke no-loeerã yõodo. Yeelame tɩ yaa Sheikh Abdul Hamid Zungrana sẽn kõ koɛɛg ninga bĩsgẽ wã la wotone. Leb n wilgame tɩ yaa Abubakar Dɛrmɛ n kam kambe n kõ tõndo sẽn wa n tog n pa zems lebgrã zĩigẽ, bɩ sheeka maand yaafa yãmba kelgdbã maand yaafa tɩ yaa tõnd n tudgi zĩ-kãnga y gaafar nanda. Ya sɩda pagba rapa yam paals télévision a Gɛtba Savane FM kelgdbã fãa gilli. Rũndã yibeoogã tõnda pʋlmã yãmb tɩ d na n paama sõsd n taase sɩd-sɩda b be roogã pʋgẽ ka d na n basame tɩ b puk b menga naaba kõed vẽenem. Mam yaa Wemz Kournaba. Fa. Ya association Wemdo secrétaire général. Ibarka. Yura la Sandogo Henri Kabore. Ya association Wemdo président. Aywa, monsieur le président, yam zĩnda ka tẽnã wã tɩ sõs ne taaba kʋʋrã wã maan liib-liib tɩ pa paam n togs yɛl kẽere. Programme me yaool n kẽ n bõogame yaa beoogr yɩta la tʋʋmda zuta rẽndame tɩ naab kõt vẽenem zĩ-kãngã tɩ tõog n paame programme meng pʋgẽ wã a na n yɩ wãna wãna. Ya sɩda taoor tɩ dɩ-koɛɛga b yeelda association Wemdo yeelame tɩ pʋʋse Savane Média taoor dãmb barka la pʋʋsg tʋm-tʋmdã fãa gilli. Yaa sɩd tɩ tʋʋmda sɩnga depuis mars kiuug rasem a naase n dabda rasem piiga. Tʋʋm yẽ zoe n tʋmame la beoogo 8 marsã tõnd yãkame tɩ na n yɩ raare tõnd sẽn na n lance activité rãmbã. Donc tʋʋmda sɩngre la tõnd maan beoogo tɩ na n kell n yɩ occasion tɩ d maane n tẽega wɛɛmbã poko sẽn yaa pipi wɛɛmba yelle, tɩ bala tõnd yaabr meng rag n deng n bãngame tɩ pag sã n ka be tʋʋmne, tʋʋmdã yaa toogo de la pagba lʋɩɩs b mense tɩ tʋʋmdã kẽng taoore. La programme ya beoogã yaa rẽ bal bɩ? Beoogã, voilà, beoogã a yaa journée d'hommage de lancement officiel la yẽ yaa 9 heures Madame Sempo, jardin Madame Sempori. Aywa, la ra yita yaa bõe n be be? Sã n yaa ne ra yitã yaa ra ninga tõnd sẽn yãke d me tɩ d bĩime tɩ Burkina Faso tara buud toor-toore, d dat n yet tɩ ta buud sẽn ta pisoob ne zaka. Donc tõnd me tagsame tɩ segdame tɩ d bool d saam-biisã n yaa bu-zẽmsã tɩ b wa tɩ d naag taaba tɩ Burkina Faso yaa wotone, tɩ moos be be, tɩ sãmog be be, tɩ boboos be be, buud toor-toore n naag taaba tɩ yaa Burkina Faso. La tõnd miime tɩ tõnd yaa moon sug-koatba, bãmb me tara b sug-koatba, la na yɩl n tɩ tõog tɩ laafɩ la zems taab wa kẽ tõnd tẽngã. Ned n meng tɩ tõnd deng n minime tõnd menga ne taaba, n sõsd ne taaba, n dɩt ne taaba, n tʋmd ne taaba. Yaa rẽ n kɩte tɩ tõnd yãk bɩ ra yɩt raarã t'a tɩ yet tɩ samedi le 9 n na n bool tɩ journée des communautés. Journée kãng raara samedi wã. Tõnd boola buud toor-toor dãmbã fãa gill tɩ b na n wa. Tõnd yeela ned fãa aya na n wa sã wala yãmb buudã wa rɩk wa makr wa sã n ya wa ragaab sã, b tara b ragaab fut n yeelgdẽ, n tara bɩ a yeelg. B leb n tara wa b reem tɩ yaa ragaab dãmbã reem. B leb n tara wala bãmb me rog n mik rɩɩbo, b sã n mikame tɩ b tõeme paam b tõogo, bɩ b yeelg b futã la b wa ne b reem la b maan b rɩɩbo, tɩ buud toor-toor sã n tõog n maan woto n sa d naada taaba tɩ sã n sõs n sa, bɩ d naag taab n pʋɩ rɩ-kãnga tɩ moosã me na n maana b baa bɛnda, b na n maana b gõore, b na n maana b zãmne, b na n maana toor-toore tɩ d maan tẽedame tɩ yaa noorã yiib soab la d sẽn maan woto wã. Rɩɩ wã d sẽn maana, buud toor-toore sẽn wa wã rogla 15, 15. La tõnd tagsdame tɩ rõandã wã a sõorã na n yɩɩga rẽnda. Donc tõnd sã n sɩnge, tõnd na n kõ buud fãa koɛɛga n zems wa minit 5 t'a rɩke n deng n goma a buudã goama n lebg masã ne nasaar n tɩ bala d yeelame tɩ sã n lebg nasaar nat d fãa tõe n wʋmame, n togs bãmb me sẽn gom to-to wã, n togs bãmb me tẽngã, bãmb me sẽn n maan to-to n vɩ ne taab ne laafɩ la sũ-noogo. Donc ra yita le 9 yẽnda tʋʋmda yaa woto. Leb n yãkame tɩ na n kosa ned fãa t'a ninga nug bũmbu, tɩ b yeelame tɩ yaa tõng tõngo n met tẽnga. D miime tɩ rũnã rũnã wã tõnd kamba d yaopa sodaasã la VDP rãmbã sẽn be zab laagẽ wã, b rata sõngre tɩ tõnd dat tɩ ned fãa sẽn wa n paama a nug bũmbu bɩ a ning tɩ yɩ yamleoog kũuni tɩ d kɩs tɩ b reeg n tɩ sõnge, tɩ bãmb me n be be wã b moodame tɩ tẽngã na paam laafɩ, b na fãag tõnd tẽngã n kõdo. Donc sã n ne le 9 yẽnda tʋʋmdã na n yɩ woto tɩ d yaa n tãag le 10 n baasd pʋʋsgo. D na n pʋʋsa yãmb yiibã barka la d bõos tɩ Wẽnnaam yãag y tʋʋmdã tɩ beoogã bɩ zãma wã yɩ wɩsgo ne jardin madame sẽn poore tɩ ra yɩ tɩ yasa bɩ communauté rãmbã leb n wa tigim taaba tɩ d sõs ne taaba, n dĩ ne taaba, n maan ba-biiri, maan ma-biiri tɩ d fãa gilli yaa peoogã yembr ki. Yãmb na n kell n lagm ne maam tɩ d tog n pʋʋs Cheikh Sanfo, tɩ Cheikh Sanfo tara a waazu a sẽn dat n maane. La Cheikh Sanfo paamame tɩ a Isa Omar Atie zẽka naoore n na n tog n kaagba rẽnd koes nins b sẽn deng n yiisi na nan tɩ waazu wa pa ta wã la wotone. Tãmpa Burkina Faso ka tɩ tara conférence islamique ya conférence kãsenga tɩ yaa yõgeneg sẽn tʋʋsdi AVBPS, Association des volontaires pour la paix et la cohésion sociale, le 9 mars 2024 a pʋgẽ, tɩ d na n yeka taab échanger noor n yeka taab yʋʋm fãa Ramadan sãn kolge, no-loeer sãn kolge ne sõs kãseng ninga association wã sẽn yõgende, tɩ yõgendgã menga yaa bõe la d raaba rõnda d mim tɩ maana tɩ yaa tʋʋmã tã la d na n tʋme la ne yibeoogã d na n maana zɩɩm kũuni n na yɩl n tõoge n fãa ned wo ned sẽn be zɩɩm problɛm pʋgẽ, la b rãmb ninsi n yi zabra zĩig n paam sãn-pʋgre tɩ zɩɩm daab be neba, d na n yãka zɩɩm n kõ nin-bãmba rãmba. A yiib n soaba tõnd me sẽn paame kood sẽn yaa bilfu, a yaa kaman t'a yaa mui, d na n leb n dɩka lame n taase b rãmb ninsi n pa tõe n paam n dɩ n na yɩlg tɩ b bãnga tɩ d segda ki wã yaa ki-kãsenga, la b le bãngẽ tɩ Burkina Faso rata rũn-kãngã nimbãan-zoɛɛga la naag taaba. A yiib a tãab n soaba la zabrã d sẽn na n yek taab n sɩng ne 20 heures n na n kẽng minuit, tɩ sõs zug ning d sẽn na n tɩ rɩk n taas nebã yaa koe zutã yiibu, a pipi wã yaa sugri la bas tɩ looga yaa yẽ wã la d rat n dɩk n taase zãma wã, tɩ d mim tɩ Burkina Faso rũn-kãngã baa tɩ sugr sãn sõm ne Burkina rũndã la a sõm ne sugr n yɩɩd, bas tɩ loog sã n sõm ne Burkina rũndã la a sõm n yɩɩda. Wã n kɩt tɩ d boonda nebã fãa gill kɛpɩ n pa welge b lislaamba n pa b lislaamba, d boonda nebã fãa tɩ yɩɩda rasãmbã la d ma rãmba tɩ b yɩ wʋsg wa tɩ d naag taaba tɩ d tara tẽeb la yam yãkre, tɩ tõnd sẽn maan conférence rãmbã fãa, conférence ning tõnd sẽn yõgn le 9 mars 2024, a yaa bũmb sẽn na n yɩ conférence sẽn welg toore ne a taaba. Bala d na n dɩkame n wilgi sugr ned sẽn tõe n maana la sugr sẽn tar yõodo tõnd société wã pʋga la bas tɩ l wʋge. Neb sẽn maana n yã résultat sõngo dũni ka tɩ nan pa ta alkiyom ye. Rẽnd yaa wãnde la d prépare da n boond nebã tɩ b wa yɩ wʋsg tɩ d naag taaba la d zẽkd koɛɛga n pʋʋsdẽ b rãmb nins sẽn yaa tɛɛnba, association rãmba la nug tʋʋm dãmba, commerçant rasãmba. D pʋʋsda b lame pagba n naag n be tʋʋm kãngã organisation wã pʋgẽ, t'a organisation wã sɩd yaa kãsenga tɩ tagsd tɩ Wẽnnaam sã n sak d boonda zãma wã kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zĩnigd laafɩ la a yikd laafɩ. A daara yi-beoogd na n leb, daara ket tɩ beoogd na n yõgenega ka ne alquran karengo, tɩ d qurana kareng yaa sẽn na n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam lebs zaame laafɩ wa Burkina Faso ka la a gãneg Burkina Faso bãane n sõng tẽngã taoor dãmba. Aywa, d na n pʋʋsa Sheik Sãaf bark wʋsgo, la d pʋʋsa Isa Omar Atie nidg pãnga sẽn yaa sabab tɩ d paam koe-kãyã n pʋɩt ne yãmba. Yeelame tɩ sɩd bizir wa yʋngõ yaa Kazadi Show d sẽn na n maan Jean Pierre Gengane wã yaa beoogo, beoog Wẽnnaam sakr poore tɩ tɩ tũnugd ka n pʋʋsd partenaire dãmbã sẽn yaa sõor ka tɛka n watẽ n ningd b nuk bũmbu n yãagd tʋʋmdã tɩ publicité wa tatba. D na n pʋʋsa Sokoa Assurance, yaa monte assurance rãmba goamda d sẽn gomda sõmbame tɩ ned fãa ning f yam mosã tɩ monte tara assurance la tɩ sõmba maana monte assurance. La d pʋʋse Wẽnd pãnga Télécom tɩ telefon sã pa le tare lingr zĩiga tɩ pa yam taa beene n paam sẽn dat telefon ninga rẽnda la y bãngda tɩ y be Burkina Faso na tẽngã yʋʋr sẽn boond tɩ wagdgo la telefon me tara na tẽngã sẽn yaa Wẽnd pãnga Télécom sẽn be 10 yaara noorẽ wã. Y sã n leb n yɩ beene kuskus daari wã a yaa kuskus sẽn bogse n yãagd yãmba tɩ sã n dɩtẽ bɩ yam noome kõn fo kĩnga yẽ la sẽn pa le solg ne yãmba daar fãa gilli yãmb sõmba yõgna yẽ y bee jardin wã pʋga tara sẽn fuusdme tɩ ningd y rotẽ laafɩ wã lebga yãmb n so savon Aɩsa wã me yaa pʋg paamba sẽn fãnde fo me sã n da yẽnda sagl f biiga la a pʋgẽ f manega kãadmã pĩnta nan pa ta a sɩda zakẽ ye. Tõnd tũnugda kaane n pʋʋsd maan ne dãmba fãa gilli d paarẽ rãmbã. D pʋʋsda a Diallo Ablase wẽnd tɩp la a yolse n pʋʋsd Alagi Seid nag rengo maan neer saba la d sãag n tʋg n pʋʋse a Jean Paul nin-kɛɛmã maan neer saba. D pa yĩmdi d nin-sõnga ra tɩ t'a goog n kaagda papa na kulmã bãmb tolg n zẽka b naoore n wa savanne n wa tʋm tʋʋm sẽn tar pãnga tɩ tõnd nan pa tõe n gome sã n pa wẽnda yentã na n yaooba tɩ na n yãaga taaba tɩ nan me bãngẽ tʋʋm ninga bãmb me sẽn tʋmda saba Wẽnnaam sakr poore beo daara togsda yãmb tɩ bie rãmbã zoe n bee savann n koosdẽ mones koɛɛsa loogr poore d na tall yã tɩ tʋʋmda tõnd sẽn kosa sab zɩlemdã Alhagi Said nag rengo na rɩka zɩlemde n taas yãmba d yãag neba tɩ b koos b teedo n kẽnga taoore tɩ zaamã daarã Alhagi Said nag rengo sẽn yaa nag reng maneg naabã sheekã b talla kareng doa beene neb sẽn ta 60 ne zaka sẽn karem n taase tɩ sheeka neb zak rãmba na n maan kũun kãsemse n kõba la b sõs neba la gom-kãng zugu tʋmd n taaga sibri na kell sẽn zĩnd be wa na wa n lebg n wa zugu nananda. Tõnd wilgdame tɩ sɩdbɩ zĩri wa ekipa b tũ taaba na n tʋg n pʋʋs sheeka la b kos zɩlemda wa b sẽn togs yãmba b spɔtã pʋgẽ tɩ b kosa zɩlemdã rẽnd zɩlemda kosgã yɛ Amadina Wedraogo ne Amadou Wedraogo nifẽ rẽnd d na n tũ taaba n tɩ kelge Sheik Said nag rengã doosa. Alaikum salam ninga sallm wã ninga Wẽnnaam nabiyaam yĩnga sallmã loogr poore pʋʋsa Wẽnnaam barka salla Wẽnnaam nabiyaamã d le pʋʋsda taaba wẽnda rol maan neer saba rol sõngo wẽnda rol tags sõng saba rol sõngo ãdem bii ning data beo neere Wẽnda maana neere tɩ yaa sĩno kasenga n kõ tɩ d pʋʋsd gilla fãa kɛpe Wẽnda zãaga ne dũniyã la zarb bãaga la leb n zãaya ne lem teere tɩ maane la doa woto tɩ tʋʋm ne yãmb sẽn bilgã yõod bee dũniyã tãabo yaool n ka tõe n paam ye sagl sõng yaa yõodo la ned n na n sagl fo tɩ fo rɩka t'a naf fo wĩnigr yaa yõodo la ned n na n wĩnig fo tɩ fo rɩka t'a naf fo sor pa tõe n tũ tɩ sã n ka yet ned n tɛɛs fo sora ye tʋʋm ning sẽn tʋmda yaa so-sõma la y tɛɛsd Wẽnnaam sã n sake maan wẽng sab kelga rɩ n mia sẽn na n maan tɩ zemse maan sõng sab kelga rɩ n mia sẽn na n maan tɩ zemse. Dal wẽnda wogl yõore, wẽnda tigme nebã laafee, la wẽnd sẽega nebã laafee, la wẽnnaam kell n zẽk zug, la wẽnnaam yɛlga émission wã tɩ d sũur yaa noor n wĩni kãnga n kule pʋʋs n biiga sõma tɩ n pʋʋsdem a ne a poorẽ gilli a ne neb ninga sẽn nong b yẽ Wẽnnaam tɩ n tʋʋm yĩnga, a ne neb ninga sẽn tẽend b yã tʋʋmã pʋgẽ, la ned ninga fãa sẽn dɩk ania n data tʋʋmda yɩ neere, la ned ninga fãa sẽn kell leb n dɩk ania n pa rata yɩ sõmbo. D naag b gilla fãa tɩ wẽnda naag b fãa n bark, tɩ wẽnd sãn bark n pa rat tɩ sõma a lebgd wa sõmba zĩige, la wẽnd sãn ka barka a tʋɩɩm n teesa taoore. Wẽnda naagd gilla fãa taaba, la wẽnda basa tɩ d namse, wẽnda tigme laafɩ, la wẽnnaam sẽeg laafɩ tɩ mam beene. Aywa, nin-kẽemã laame a wilgame t'a a beene savan tʋʋmdã sũur yaa noogo. Rẽ wã gãd-maneg pa na n zĩnde, d na n tog n sõnga neb tɩ b koos b teedo, la d wat al põs zãada sebre n na n pʋɩ ne d Wẽnnaam sakr poore. Wa be neere tɩ d na n babsa Alfons wãnkat kãnga b zãada sebre yeelame tɩ wãna Alfons. L'Observateur paala sɩbrã pʋg la d na n kẽ tɩ b talla tõnd n kẽng diapaga sẽn wilgi sɩlgã sẽn loe maan sãang ninga neba a nu n maan kaalem neba yiibu la sã pɔgba. Rẽnda wilgame tɩ yaa moonã koɛɛs yit ne ministɛr ning sẽn get so-togsã yɛla transport zĩigẽ, yaa bãmb n yiis moonã koɛɛgã n na n vẽnege sã n ne yel ning sẽn maan marsã kiugo rasma a yoobe 2024 wotone Burkina Faso ning sẽn pukd n sẽ sã ne ministr ning sẽn get transport yelle la galan-tẽmsã pʋsẽ kẽna na yɩ sõmba wɛɛngẽ la yõkoglo ne zĩndi soaya zu kẽna zĩig n wilgame sɩda yaa ne sũ-sãamse sã ned sã n wa n paam kibare tɩ sɩlga n loe wotone, la sɩlga yaa sɩlg tʋʋm noor sẽn boonde compagnie aérienne Lead Air dãmba sɩlga yɩ arbã marsã kiu rasmã yoobe 2024 n wa zems sũntoo kat 13 n loog minit 45 wotone. La yeelame tɩ sã ne sɩlgã n loe tɩ boond tɩ crash yaa sɩlga b sẽn boond tɩ aéronef type PA32 la sã n kell n loe wotone, la bũmb ning sẽn wa ne yel-kãngã ra tɩ sãang wa maan ne rẽ tɩ yaa sɩlgã sẽn yikd wotone a ne sɩlgã yikd zĩig b sẽn boond aérodrome n be Diapaga tẽngã pʋgẽ. Rẽnd yaa sẽn bao n na n yik wakato la sã n kell n loe wotone wã. La yeelame tɩ d sã n na n gese d mikdame bala tɩ Diapaga fada gurmã d sã n na n ges yaa wotone la sɩlgã sẽn da segde n yɩ Diapaga n kẽng fada gurmã, la sẽn wa n yikdẽ wã rẽ tɩ neb a yopoe n be sɩlgã pʋga. Neb a yopoe me n boond tɩ mama d'équipage rãmbã bãmb me naaga beene. Rẽnd sɩlgã sẽn fara n lebg n loe na n yɩ sababo tɩ neb a nu na n maan kaalem zĩig pʋgẽ, neb a yiibo la sãn pɔgba. Rẽnd yaa yẽ wã n yaa gɛɛnda nanda sẽn boond tɩ bilan provisoire. La b wilgame tɩ neb nins sẽn yaa sãn pɔga woto b rɩk b la t'a taoor na n kẽng sã ne tɩ pʋgs zĩigẽ sɛɛmã sẽn be Diapaga tẽngã pʋgẽ tɩ b tõog n gese b laafɩ wã yelle. Yaa rẽ tɩ mina ning sẽn get tɩ togra yelle b na n sɩd zẽ koɛɛga woto n taas la b wilgi b ratame sẽn tũud ne goos neemã yʋʋr yĩnga n dɩk sã ne wala b toog pʋʋsem n taase neb nins yaga rãmba sẽn maan kaalem yel-kãngã pʋgẽ, la b kell n le kotẽ tɩ sẽn be sãn pɔg pʋgẽ wakat kãnga wẽnd kõb laafɩ. Ministra kell n be takaane n na n wilgi tɩ voɛɛsã kʋɩlemse pakame na yɛl n tõog n bãng bũmb ning sẽn yaa sababo tɩ wa sek sɩlgã na n kelle n far n wa tẽng wotone n maan sãanga. La yaa tɩ bãng tɩ t'a tao bala sul sẽn na n tõog n ges yel-kãngã tɩ boond tɩ cellule de crise la b kell n lugl zĩig pʋgẽ tɩ sulla na n tõog n pʋge n ges n paam vẽenem bʋ toor-toore. Sã ne cellule de crise me limore yaa 50 34 34 tɩ 54 54. Rẽnd yaa ministre Roland Somda, officier de l'ordre de l'étalon bãmb sẽn yis moonã koɛɛgã la wotone. D sã n kɩ yi L'Observateur paalgã na n talla taab n kẽng Aujourd'hui au Faso tɩ b talla tõndo n kẽng Mali. B yeelame tɩ Mali premier ministre Choguel Kokalla Maïga sẽn da be sũur ning b sẽn boond tɩ M5 RFP wã taoorã yeelame tɩ sũur la rãmb yãa taaba n tusa n siki. B yeelame tɩ a Choguel Kokalla Maïga yaa pa le me yaa sũur ninga b sẽn boond tɩ mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques koɛɛ-koɛɛga M5 RFP taoor soabe. Wilgame tɩ Mali premier ministrã yaa tɩ bãng tɩ d sã n na n gese sul kãngã pʋgẽ bãmb n da yaa bãng sɩɩmã soaba sulla pʋgẽ sẽn boonde. Comité stratégique du mouvement wã bãmb n da yaa sullã taoor soab zĩ-kãngã sul-kãngã taoor soaba yaa ne ning sẽn bũnd yama la b wat ne maoodã buud toor-toore sullã pʋgẽ yaa bãmb n da yaa taoore rẽnd sã n na n ges b sẽn da be zĩ-kãngã taoorã n sɩng ne wotone b pa lem n yaa zĩ-kãng taoor soaba tɩ b tus-b lame n lobe la yeelame tɩ bõe yaa sullã neb n zĩnd ne taab tigs sẽn boond tɩ toor zallã la b tõog n na n sɩd gese yel-kãngã yɩ février kiuram 14 sẽn looge la b zĩnd ne taab wotone tɩ a Choguel Maïga tũud-n-taas n boond tɩ camarade dãmbã sul-kãngã pʋgẽ n na n sɩd zĩndi n na n tõog wa rɩk noor n tagem wotone neda yĩnga rẽ noorame sẽn dɩka yaa sẽn wilgdi tɩ b yãa taaba n na n sika sulla taoore la d sãn na n get neb nins sẽn zĩnd ne taab wotone n na n yiisa Choguel Maïga zĩ-kãngã b ningd-b la taale tɩ neda tʋʋmdã pʋgẽ a kongame a pa tõog n na n kɩt tɩ zemsã t'a tõog n zĩndi sullã pʋgẽ sullã tabiisi nen taabe rẽnd no-kãngã me sẽn n dɩkdã rẽ tɩ sullã sẽn lagem n be sã ne zuls pʋgẽ n na ta kiis ka tɛka tɩ b baood manegre n da tag n tɩ premier ministre na n tõogame n kool n gɩt nebã zems taaba a yɩ pa tol n tõoge zĩ-kãngã ye yaa yã wã pʋgẽ la y na n sɩd wa miki tɩ M5 RFP pʋgẽ wa n lebg bɔga a yiib mosã n be ba Choguel Maïga poore la sẽn dat b tɩ yɛl-kẽer tekame bãmb me baobgã yaa toore rẽnd kɩtame tɩ ra wa neb welga yiib mosã la wakat kãngã yaa b sẽn sika Choguel Maïga sulla taoorã neda ne a poorẽ dãmbã nan pa gom ye ket nan pa bas koɛɛga tɩ yɩ zĩ-kãngã sẽn kẽer neb sẽn wilgi tɩ b pa lem yaa sulla taoor soaba ye d sã n na n maan tẽegre Choguel Maïga b mibla sõmbo Mali tẽngã pʋgẽ tɩ b yaa premier ministre b lem n yaa politika pʋgẽ zãnda luka tɩ d sã n na n ges yʋʋm sẽn looge neda tʋmame goos ne wʋsg pʋgẽ tɩ bale a Ibrahim Boubacar Keïta sẽn wa yaa naabã b zĩnda b goos neda pʋgẽ n tʋme rẽnd sã n na n gese la sẽn lemg tɩ ta wotone tɩ b lem n ket n be sã ne Mali tẽngã zãag pʋgẽ n ket n lem be sʋka rẽnd yaa nin-kãngã mosã sẽn da yaa sullã M5 RFP taoor soabã la a poorẽ rãmbã na taaba n sika wotone bari Yacouba Jacob. Aywa tʋm toogo Alphonse tɩ d paama vẽenem kãnga d na n kẽngame n leb n tʋg n maan tẽere tɩ président Yacouba Isaac Zida Samba saka wẽnnaam boond zaame la rẽ n kɩt tɩ zɩɩda buudã sẽn be yaako la sẽn be gom-põosem la sẽn be waoogdã kaane ne zãma zẽnse lagem taab n wilgd n tɩ yaa 7 heures wat la minit 63 la b na n dɩk kũumã bogd kũumã roogẽ n lebg n kuli gom-põosem b tẽn doagdg wã tɩ solg beene rũndã wĩndga wotone rẽnd d na n tʋg n sõnga neba tɩ b maan wãna b maan neer dãmbã tɩ d pʋʋsba b zaam n tabla kĩnda reesa neba sõsne bɩ d yɩ kaseto. D le bee ne maan ne ra-rãmba tɩ b sẽn tʋm tʋʋm ninga yaa bũmb sẽn na n sɩd fãag tẽngã n kõdo tɩ yaa wogd kane noos n saka pʋga la d kẽ wotone sul yʋʋrb sẽn boonde tɩ Faso beoog neere bãmb me kamsb ligdi n wa Savane Média zakã pʋga a Abdul Karim tab soaba n gom ne tõndo. Naaba sẽn yis moonã koɛɛ tɩ burkĩnbul burkĩnbil tõog n kẽesa a toor-to paam fãa ba yira la tõnd me tar sulli sulla yʋʋr la Faso beoog neere tõnd me paam wa kɩ tus 15 na n pɩʋg n kõ saban doogã rãmba tɩ b reeg n taas tẽngã taoor dãmba tɩ b sõng effort de guerre kɔ. Yaa kõn-bisd soolmã la d be wotone tẽng ning yʋrb sẽn boonde tɩ taooga taoog naba ne poorẽ dãmb kamsb ligdi b yisa la sã ne kabre b sẽn boond ned ning t'a mo-sablgã tɩ b wa taas toor la Savane Média zakã pʋgã. Bãng biiga n tigs b zãma wã n yet tɩ bãmb wʋma tẽngã na boole n kɩt tɩ b zãma wã lob nug nug nugu neb ka 63 63 tɩ b paam tus 40 la yɛla 46 n yet mam tɩ wilgi kom-bis naambã saaga yaa tõng na biiga sigri n tʋm maam tõng kom-bis naambã saag nengẽ tɩ m tɩ wilg b ligdã tɩ b paama tus 40 la yɛla wakɩr 46 n yet tɩ b wa kɩs tẽngã na n boola tɩ b kõ ZDP rãmbã la sodaasã tɩ sã sɩda b sũur yaa noogo sã sɩda b ratame tɩ Wẽnna gãneg tẽngã bãane a Wẽnna kaoos naabã zĩigẽ tɩ bãmb na n ket n bee poorẽ Wẽnnaam sãn sak bala b na n le wa paasem. Na me tẽng province la d be wotone. Tẽng ning yʋʋr b sẽn boond tɩ rao. Rao rãmba kamsa b ligdi. B sẽn wa Savane Media zakã pʋga, a Latif Maɩga n yɩ b no-rɛɛsã. Wa a ne tʋʋm-tʋʋm sẽn yi nin-kẽemsã nengẽ tɩ pipit zẽkda pʋʋsem n yet tɩ pʋʋsem zãlle n kõ wa saba sɩd naab ne a tʋʋm-tʋʋmdbã fãa gilli la bãmb me sẽn paam wũnu ne boor ninga sẽn boola tɩ b yet tɩ wa lagm n paase ne bãmb me ania lagm ne pʋg rãmbã sẽn kota Wẽnna kell n ãlg tẽngã bãane, Wẽnna kell n sõng neb nins b sẽn yasb ne tẽngã na-paam laafɩ wa. Wẽnna kõ b rãmbã tõnd kẽemsã pʋgã sẽn be beere yaa wala sheikha ya Alhaji Bubakar Mayga la Alhaji Mumin Mayga, Alhaji Ahmad Mayga, Alhaji Ali Mayga, Alhaji Hamid Mayga. Yaa bãmb tʋʋm-tʋʋm tɩ b paama tus 114 la tõnd bee yõkde. Yaa Kenedugu province solme la d sig wotone Sambragon commune pʋga, tẽng ning yʋʋr b sẽn boonde tɩ Karna. Karna rãmba tigsa b ligdi fãa yaa sẽn na yɩl n yãag tẽngã taoor dẽmba tɩ b zab n fãag ba yirã. A Isaka Sawadgo la bãmba no-rɛɛsã. Naabã yetɩ ned fãa mogã n dɩka na n wilg ba yila yella y fo d gɛɛla donc la tõnd me paam tusa yoobe tɩ n lak na b kis maam tɩ me kise sabande tɩ ta n sõm n ta yɩ ninga tẽngã mos naabã yaa sawadg mamu. Zãndoma province n wa la d be gũud soolem wã, tẽng ning yʋʋr b sẽn boond tɩ Tãngẽ. Tãng n dam sẽn be Côte d'Ivoire soolem a biisã pʋgẽ n tigim taab sul-yɛng pʋga tɩ b boond tɩ groupe nong taaba. B kamsa b ligdi n tolga Adama Ouedraogo tɩ b wa taa Savane Media zakã pʋgã. Bɩ ba bigɛ wa yaa groupe nong taaba bɩ a bigɛ bãmb n paam n bugum bʋ yetɩ b wa sõma wa kɩs naabã tɩ b sõng taaba sodaasã sõngre tus 115 la tɩ b reeg n sõng zabrã tɩ zabrã sa d paam laafɩ. Yaa Mali la d sig yã Bamak tẽngã pʋga. Burkina Faso kõm sẽn be be n tigim taab sulli tɩ b boond tɩ groupe sug n nooma. B tigsa ligd sẽn ta million yembre la tus 13. B siga Savane Media zakã pʋga. A Abdul Rasmani Ouedraogo la b no-rɛɛsã. Yaa groupe sug n noom n be Bamako na taab n tʋm tõnd tɩ d wa kõ kũunã Savane kaaba, donc tɩ paas effort de guerre n sõng tẽngã million la tus 13 tɩ b reeg n ning tẽngã taoor dãmb nugẽ tɩ b reeg n sõng tẽngã sẽn be zu-loees ning pʋgẽ. Tõnd kotame tɩ Wẽnd kõ bãmb fãa tõogo tɩ b maan wa tõnd sẽn me sẽn maana tõnd me maana a nia wã ka ye nan ka ta ye tɩ d kõ tɩ sẽn nan ka maanba fãa bɩ Wẽnd kõ b tõogo la yĩn-yɛɛg tɩ b paam n maan tɩ d na taab n fãag tẽngã tɩ tẽngã ka yãk nede yaa d fãa tẽngã. Ra yaa wotone la Savane Media sẽn da kamse sẽn kẽed ne maan neerã wɛɛngẽ tɩ b ra rɩke n pʋt ne yãmba. Aywa benere tɩ d na n pʋʋsa b la y kĩnda barka la d pʋʋs maan ne dãmbã fãa gilli barka. Wẽnna kell n yɛɛge fãa yĩnsi tɩ y kell n yãnse tɩ bũmb sã n digd fẽn pa yãase bɩ fo n da yãase tɩ d bõos Wẽnde tɩ sebg ning sẽn be tẽngã bɩ a wa kell n gãnege tɩ d paam laafɩ tɩ d raaba yaa wotone tɩ tʋʋm yẽne a kaoosame la bala la Wẽnnaam n mi a tɛka d bee Wẽnnaam bõosg pʋgẽ tɩ Wẽnnaam sõng tɩ d yã tɛkã kala ka bala. Aywa neb n tool b ligdi mam nengẽ t'a tus 40 la wakr 90 yaa zaam n la b rãmbã sẽn toola la b ra sõmba maana vokalle tɩ waabo b yeelame tɩ b maaname la b datame tɩ b gese tɩ b sẽn maana pa wa ye tɩ sã n tõe n lebg n maneg tɩ wa tɩ beoog bɩ d paam n maneg n yiisi wa bãmb sẽn dat to-to wã tɩ b sũur yɩ noogo rẽ wã d kot b lame neb nins sẽn maan b tus 40 wã envoi wa zaam wã bɩ b maan kibare tɩ d paam bo. Aywa yaa ne zĩ-kãngã la d na n kell n tog n kombd rũndã sõsga. Alphonse, koɛɛm ket bɩ? Ay koɛɛ pa ket yaa yal n kadb zaamẽ n dabd quart de finale. La a pa loogame la. Ay sãn pa tɩ n bal yaa. A re pa pak fo ye bat bɩ tog n yi taoore. Yaa rẽ la. On t'a dit n kõ carton rouge rãmbã ka tɛk n yaa. Mam yeela fo yaa. Yaa arbitre kãng yaa. Yaa balle. Arbitre kãng yaa b riga lame Yãmb pa tõe tɩ la b leb n ninga sanction bala yal pa maan pãng woto. Loe. On est en Ginette Maison Blanche. Yãmb maanda zabre. Pa zabr ye. Zuɛ la tall sũur n tʋme. Sã n na n kẽngame tɩ na n tɩ yɩ faba faba bɩ pas zakẽ. Yaa ne la yãmb n be daar fãa Europa lɩɩga. Yãmb pa tar sũur n tõe n maan. Yãmb paamam la seem ka be ziir Tõnd pa rat seem ye, tõnd data victoire. Yaa noogo. Victoire kãngã. Bon, yãmb neng wã pa watame la. Ãn nan pa gãnd kombɩɩrã la y taabdɛ. Bon. Ay Barça qualification a vẽenego. Bõe. Tõnd na n qualifier la Yãmb tõe yaa Napoli. Barça na n paama qualification ne Burkindi. Bas gom kãnga. Ne Burkindi. Marieta. Ne Rɩ antenne. Good morning, bonjour, neighbor.